They will destroy it. It won't be last. Ah, that's your contract.